yn neud y gwahaniaeth, ti'n gwybod, os ti yn medru siarad ar iaith gyntaf nhw, dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn. You know, I'm a nurse by background as well, so I know that being able to speak with people in their preferred language makes a big difference in clinical care. A mae'n pwysig siarad Cymraeg yn y gwaith achos mae cleifion yn dod o ardal gwledydd a maen nhw'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Mae'n bwysig iawn pan dwi'n siarad efo cleifion hŷn a blant sy'n nerfus iawn yn y ystafell anesthetig. It is about making a difference. Timau bach, a little bit here and there goes a very long way. Mae'r Gymraeg yn bwysig oherwydd mae pobl yn ddod i weld fi am eu iechyd meddwl ac eu lles, ac os mae'r iaith gyntaf nhw yw Gymraeg, mae'n bwysig maen nhw'n gallu mynegu eu emosiynau a'i teimladau yn eu iaith eu hun. We recognise the importance of speaking Welsh first for those people who don't think about speaking siarad Saesnig. So we must set a tone from the very top so that people can recognise the importance of the Welsh language. Wel, trwy annog y Gymraeg ymysg staff, golyga hyn bod mwy o gleifion yn derbyn gofal yn eu mamiaeth, sy'n aml iawn yn fater o angen yn hytrach na dewis. Ti'n gwybod, mae'n gwneud y gwahaniaeth mawr i fi i medru cerdded trwy drws ti rhywun neu ti'n gwybod, cerdded ar y ward a just siarad i iaith y person gyntaf. Ti'n just gweld maen nhw'n ymlacio mwy efo chdi, maen nhw'n agofwy efo chdi, maen nhw'n medru deud mwy efo chdi a just llai anxiety nhw a really dwi'n licio gweld mwy o pobl yn just gwybod yr basics o Cymraeg just i dynyddio nhw yn y gwaith nhw bob dydd.